Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan alaylani, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Bulda family from Maribel Bell. Amin at taga-Chongsan La Trinidad Benguet from Kerobin Shuk. Shout out kada Nenita Espinosa, Melissa Pastor, Maricel M. Medina, Essie Castillo, Jana Elaine P. Almacha, Janice H.K. Vlog kan Daniela Joanne, Talyawe Araceli, Jonaline, Marlita, Rodalyn kan Mayi, kastamot ti Macario Rialin kan Avelino family from Mayi Realin Botangen. Makablaawan ni Bunso J. Lord dita Taiwan from Mary Ann Palatao. Ni Auntie Belen, Benelin, Vicky Madriaga, lakay ko ani Dante Madriaga, anak ko ada Rodalyn kan RJ dita San Isidro, Santiago City, kan happy birthday Maricel Ignacio ti Urdaneta, Pangasinan, from Juvelin Madriaga. Shout out kadagiti anak ko ada Jonas kan Joyce Datul Foroganan. Parents ko ada Juan kan Erlinda Datul. Kakabsat ko kan kakaanakak dita Amulong Cagayan from Gina Datul. Lakay ko ani Rolando Dakalkap from Sally Dakalkap. Kakabsat ko ada ating Wilma Joy, Larry, Ruben, Marites, Margie. Anak ko ada Rhea Joy, Sydney, EJ Cacho.
Apok ada Amira, Kane, Ayana, Zane Clinton from Erwin Cacho, Tipalina West, Urdaneta, Pangasinan. Ni Enting Valdez, Herwin Kak from John Baldemor, Tinarbacan. Happy birthday kani ading ko Maylin Suyat Grospe from Emma Valdez. Happy birthday kani anak ko ani Dayan, kan kablaawak dagiti duwa nga anak ko ada Nicole kan Ryan from Rowelyn Corpus iti Hong Kong. Makablaawan pay ni bakat ko ani Ameline Jimenez from Rodolfo Santos. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Lailani. Dear Manang Emmy, Lailani latakuman ti iyawag mo kanyak manang. Iti agdama adaak ditoy Canada, tanapintas tinasarakak at trabaho ditoy, idi kasangsangbay ko. Kat napagasatak pa yan ang nagbalin a citizen ditoy. Aklonak ang napintas itante estadok manang, ngam adda nalidam apaset ti biyag ko, ajak tupulos malipatan, nga iso ti kayat ko nga ibinglay. Saan ko ang mailawlawag ang naimbag ti kayat ko nga ibuksilan manang. Iso ang makaamu kayo lakuman ang mangipino kadagiti termino, kan kadagiti pagteng nga inlanad ko iti email ko. Taamok nga adamat dagiti pagalagadan arumbang asurutan nyo, sakbay nga ipatangatang nyo dagiti maipatulod kada kayo apadas. Sapay lako mamanang, tababaan iti innak isalaysay, kat mawaknitan ti kapanunutan dagiti kakailyan, analaka ama allilaw. Naalas na talaga ti paganurutan dagiti adday ti takaman niya. Ay na, naku namon. Kas ko may tagpangpang tapanag nga to ti singiri ti matrikula. Wan nga rod, iso ang masurunak kadagiti agtakam. Awan serbida, daytan sa lang agpagpabak ng ter aramidon da. Nga rod asis. Dagiti babasit wano marigri katakas kada tayo ti nakakaasi. Iso ahos to launay ti imbaga dagiti namamu tayo iti napalabas. Pudno unay ti kunada may papan kadagiti agtakam. Oy girl, katnog din na magakamang ti makanigid a grupo dagi dyan. Ha? Kasta ka di? Win girl, kasta ti sayang guseng. Ay no kasta nga rod, husto launay ti ideolohiya nga ilablaban da. Nagbagdapay, tamo da nga isakit dagiti umili akas kada tayo. Manang Lailani? Apay anak kariin ka pala ang ading ko. Rumbang ko maanak katurog kan, tadapay sarak mo inton bigat. Jak makaturong manang. Oh, apay ngay? Jak mo manang. Ading, ikagumaam ti maturugan, ta saan arumbang nga agpuyat ka. Amang ano agtuglop kan to di pagadalan nyo inton bigat. Si Kangay manang? Saan ka pa maturog? Adala ang pampanunutak ading. Maturog akmat langin ton madamdama. Umay kan manang. Ha? Maturog tan. Awan kaduak. Umuna kalatan ading. Umay kan manang. Please. Ay, sige man laangan. Maturog tangarudon ading ko. Kunam Lailani? Kaya't ko ti kumapang iti grupo nga agrek-recruit iti kakadwada. Anya? Hoy girl, sigurado ka kad iti dahi tapanggap mo? Wan, sigurado akon. Ay, anya kan sa.
Imbagak lang arudon kan ka nga agdinamag akamang ti makakanigid a grupo dagidjay. Di mo timbagakon kan ka, amas agtalekak pa'y kadakwada, taamuda nga isakit dagiti kas kada tayo anak kukurapay. Ay, laylani. Mas daawak laeng, tasanda mo tun nga umay ditoy. Saanon akas idi nga umay da ag lecture. Kat no agkaiwara dagiti soldado, girl. Siyempre, saan da basta makapagdakiwas dito'y patad. Ta siguradong ada mapasamak nga enkwentro no maranaan ida dagiti soldado. Sa bagay, pampanunutan dalakit di nga ang mga no adda mairaman a sibilyan. Talaga nga da mairaman na sibilyan no bilang laeng, girl. Nakarkaro itan adayawak ida. Anya? Amuda nga minapanunutan ti karadka dagiti sibilyan. Iso asaan da nga agdakdakiwas no adda dagiti soldado tapno awan ti mapasamak aranget. Iti kasta, awan ti mairaman a sibilyan. Iso adayawak ida. Rabiin, ngamkas iti sigod. Sa anak pa lang ang makaturog. Talaga desidido akon ako mapeng kadagiti agrek-rekrut iti pagadalan. Ngamga po iti masansan na panagronda dagiti militar. Saan da basta makapagdakiwas dito'y patad. Ay, kasano nga rudon ang maibagak akayat ko ti kumapeng kadakwada. No jak mutan ida makitkita dito'y patad. Anya nga ti aramida tapno makasaritak ida kat mayebkas ko ti panggap ko. Wan ngagpaiso. Husto ti napanunot ko. Syaklaangan ti mangsapol kadakwada. Saanan abali ti panagiskwelak. Tamadlaw ko amarigata nakmutlaangan nga agadal. Nang runa kat agpangpang tamanan ti panagngato ti singir ti matrikula. Iso asan abalin ang mabaybay ak ti panagadal ko. Tanog baligi akmet iti panggap ko ang makikapeng iti grupo. Nga amuda nga isakit ti karbangan dagiti babasit. Sigurado nga ad-ado ti matulungak. Manang, asyak metlaeng tinangdadael iti bukod ko abiyag, gaputa binaybay ak ti panagadal ko, ket ingka gumaak asinapol ti grupo akim mapengak. Sa anak met anapaay, ket idinaan-anaya kon akameng tinasao a grupo, intaleg ko kadakwadan ti biyag ko, nang runa pay idibinirngasan dakon a kalala. Dito'y matlaang anaam-amok ni Ka Joseph. Kas kanyak, napnuan matlaang iti ideolohiya, ano amirism, kat para iti pagimbagan ti kaadwan, nang runa, dagiti nakukurapay. Nagbalin kami anasingad, aging gaan natin nagtirik nami iti tunggal maysa. Nagdesisyon kami nga agkalaysa iti sidong ti seremonyas nga itudtuding ti grupo a nakaikapengan mi. Iti kaaldawan ti kalaysami iti kabambantayan manang, imbes apuraw, nalabaga ti maris dagiti kawasmi. Kat dagiti kakadwami, suot da dagiti uniforme a pakabigbigan ti kinasya sino mi.
Anya di kunam ka, Joseph? Maya ka iti area of operation, kalala. Ha? Kaya't dagiti leader ti grupo, amay pamaysak ti akam ko. Tapno nalaklaka magunod tayo ti tartarigagayan tayo. Kan mailaban tayo dagiti ideolohiya tayo. Makalawas pa ang manipod nagkalaysata ka, Joseph. Amok day ta kalala. Ngamlaglagi pong mga dailablaban tayo. Kasapulan da tayo dagiti mairururuman. Gapo iti kilo apagan nurutan dagiti agturay. Da tayo lang tinamnama da. Agin inayat ta, isa nagkalaysata. Nga oray pa'y adayo ti agwat ti edad ta kalala. Ngam saan ta ko mga itulok nga agbalin alap pati panagbalintan nga agasawa, iti ilablaban tayo. Ka, Joseph. Kanadamot na nakamuy ti grupo. Sikat imang salwad iti maurur tayo apondo para kadagiti operasyon. Kaya't dagiti leader ti grupo nga ipamaisamot lang ti responsibilidad mo iti grupo. Kabaalak nga aramidon day ta ka, Joseph. Ngam kasanutan. Agasawatan. Agsarak ta maminsan iti makabulan. Kasta tinapagnunuman mi kadagiti leader ti grupo tayo. Babay niti kasta set up. Maaramid talat ta dagiti reberbengan ta para iti grupo. Asaan na maapektaran dagiti operasyon tayo. Jak lakit yak bidot. Talaga masikugak kon. Marik na ka nabukulan iti saklot ko ti bunga ti panaginayat mi ka ni Joseph. Sa bagay, awan dakas na ta nagkalay sa kami mat. Legal ti panagasawa mi. Iso nga awan ti anyaman na. Normal nga agsikugak ta damot asawak. Kalala! Nakariin ka din! Ha? Kalala! Wen, nakariing akon. Apay ka di? At tatimta nga kakaduha tayo ti grupo. At dan sa ipaima da kan kakanayunan a pondo para ito operasyon. Kasta ka di? Sige, mabitlaang. Sumaruno akon. Sige, kalala! Kasta ti ibagak kadakwada. Wen! Dakkel ti akam ko iti grupo mi. Kasayatan siguro no jak pala ibagbaga kadakwada ti kasasaad ko. Ni Joseph ti rumbang nga umuna ama kaam mo, ama si kuga kon. Damat madlaw ko kan ka, kalala. Ha? Anya dayta? Kadagiti napalpalabas nga aldaw. Kanayon nakaslag mamayo ka. Kan masansan di pandangan mo'y tinalsam. Ha? Agdadagsan ka niya. Vernon? Saan mo amay libak kanyak ti kasasad mo? Ngamin, kabisadok ti kasasada iti agdadag sa nakaskan ka. Tasakbayan nagdesisyon nak nga umay diti bantay. At nakabsat ko a babae nga naiwanak a naginaw. Kasta ka di? Wen, iso ti rason na apay nga mayak ditoy. Naidadanas ti kabsat ko a babae. Kaya't ko nga ibalas. Anya? Saan akasta ti ideolohiya nga ilablaban tayo? Saan tayo nga imay dito itap na aramidon tayo ti Anyagat ta saanan. Naibalas kong ti kabsat ko tap na mom. Pinapatay kon ti ayop anang idadanas kan kuana. Anya? Intulok ti grupo a pumatay Apay kumasanda nga itulok. Ngamsaanan na tayo dati pagsaritaan ta, kalala. Ti maipapan iti kasasaan mo ti rumbang nga malawagan. Agdadagsan ka, saan ka di? Wen, adanton anak mi ka ni ka Joseph. Masapo lamang mo dagiti leader ti kasasaan mo. Ha?
Iso na ti rumbang nga mangedang no anya ti maaramid kan ka. Naawatam ka di amin nga imbagakan ka. May papanita ka mo iti grupo, kalala. Uwan ka, Joseph. Naawata ka amin. Amo ka nadagsan ti akam ko iti grupo tayo. Tasyak tinangital kan ti grupo iti amin a pondo para iti operasyon. Kat marik namot siguro, analaos ti panang ipatagkukan ka. Saan ka di? No jak marik na ngay ayatan nak. Sa anak a makikalay sa ken ka iti sidong ti bukod a seremonyas ti grupo, anak ka ikap panganta. Katkasken ka, ay ayaten ka matunay. Ngam agpada ta nga da responsibilidad na iti grupo. Ka Joseph, Kalala, rumbang agsakripisyo ta para iti grupo. ha? Agpada ta nga da napatag nga akum na iti grupo. Nangrunakan ka. Ngam di kag danag, mamatiak ang maparaburan tanto pa iti sabali nga anak. Anya ti kayat maasawan ka, Joseph? Apayakas ta ti bagbagam kanyak. Kalala, masapol ang mapukaw ta iti saklot mo. Anya? Dumgag ka kanyak. Para da ito iti grupo. Kas itinakon-akon, di kaagdanag tamamati ang maparaburan tanto pa iti sabaling anak. Basta agtungpal kay ti amin nga ibagakan ka. Masapol ang mapukaw ta iti saklot mo para iti pagimbagan ti operasyon ti grupo tayo. Naklaatak iti imbaga kan kayat ang mapasamak ni Joseph manang Emmy. Gapo kano taadun ti amok maipapan iti operasyon ti grupo mi, kan gapo tadakkel ti akam ko. Saan dak kano ang mabalin nga ipasidong iti lie low status iti daydi a panagsikog ko. Apaman ang nakapagsarita kan nakapanaw ni Joseph, pinilit dakon dagiti kakadwami nga inkuyog iti maysa a faith healer tapno mapukaw ti adda iti saklot ko. Awan apulos ti naaramidak manang, taadda impaangot da kanyak a makagapo no apay a nagkapsutak. Kalpasan ti proseso, nakitak nga ingkabil dalaang iti basit a karton ti anak ko, sadan to impaanod iti waig nga addalaeng iti asideg ti kutami. Aglalaok ti riknak iti daydi akanito. Diyak man la nakita no anya ti anak ko, no babae wenno lalaki. Agkakanat ti mapampanunot ko. Anya nga tan ti mapasamak ken kuana. Iti panangiyanod da ken kuana iti karayan. Ti sigod a panagraem ken panagtalek ko iti grupo nga impagarup ko a mabalin ko a pangitalkan iti biag ko, kalaat a nasukatan iti gura ken sakit tinakam manang Emmy. Pulos nakaturog anang panunot. Iti napasamak kanyak iti sidong ti grupo anang italkak iti amin ko. Saan laeng nga ti grupo mi ti pagsakitan tinakam ko. Kang runaan day siya at Joseph. Ayop. Inayat ko.
Nakikalay sa akin kwa na iti sidong ti seremonyas ti awan gayam serbina a grupo mi. Ngam imanugot kit din arumbang amapukaw ti anak mi. Talapad iti lablaban mi. Ayaw palalaki. Awan serbina. Awan karbangan na nga agbalin nga ama. Ilunlunod ko ni Joseph. Ilunlunod ko. Daw may dito ayan ko. Saan aron bang amadlaw dang agsangsangit hak? Kalala, Apay? agsaganakan. Sumurot ka kada kami, tarautan tayo ti maysa a detachment. Anya? Nakapsutak pa'y laang. Amoy kadkad. Agsaganakan kit din. Sumurot kayo da operasyon tayo. Agsaganakan. Dagiti ayop. Amudang agkakapsutak pa'y laang. Kalpasan ti inaramid da kanyak. Ngampilitan dak pa'y sumurot iti rinuker nga aramid da. Ayop da talaga. Ayop da. Amam ka diya si kalangan ti maur oray kaalala. Nasipngat pa ay itay pinakaamuan kamay papaniti patat nga operasyon tayo. Ngam italang nga nakapagsagana ka. Ha? Pasensya kayon. Talaga nga agkakapsutak. Numabalin ko ma. Sa anak pa'y laang Saan na mabalin? Masapola sumurot ka. Agkakadwa tayo. Isarumbang lang agkukuyog tayo matamang isayang ka titi operasyon kontra kadagiti kabosor. Ngam kinunak mo ten. Agkakapsutak pa'y laang kalpasan tinaramid yu kanyak. Hoy, kaalala. Di na kami man pabasolon ni tinapasama. Desisyon nyo ko ni Ka Joseph ti amin. Anya desisyon mi? Sa anak ka Saan ka nagdesisyon na sumanaw? Agtignay tayo kit din. Nalawagan. Ama ano saan tayo may patungpal ti misyon tayo no sumanaw ka pa ilang. Agtignay tayo! Talagang kakapsutak. Marigata na kamag na. Kasanumot ngamin. Idikal man lang at pinilitak nga impan iti may samot at demonyo at tao. Ngamita, pinilitak pa ilang nga inkuyog iti operasyon. Awanan puso dagiti at tao. Ayop dagayam. Nagbindutak iti pangnagdeng ko idi ako mapangkadakwada. Nagbindutak ka nang italag kadakwada iti biyag ko. Saan gayam arumbang nga pagtalkak na gito'y. Ngamin, awan kinapudno ti yal-alukoy da nga ideologya nga ilablaban da. Pasig gayam a kinaulbod ti bagbagada no kasjay nga ag-lecture da. Kaya't dala ang ti manginggan nyo iti... Diyos ko, sana na maliklikan ting kwento. Sama dyan makataray ng kakamsutak. Diyos ko, di na maybayan. Tilukok. Napantugan, tilukok. Sa dinotayan ko.
Anda ka dito'y ospital. Lailani, anak ko. Dadang ko. Siyak nga ron, anak. Ambom ka daya nalaustida, nagmikan ka. Naibaglaangan ta nakasubli ka si bibiyag. Nasarakan da ka nagiti nakainkwentro yung militar. Nasugat itilupom kanawan poot mo. Dadang, nagbidutag. Ayop gayam ti grupo ang nagtalkag. Aking mapangag. Ayop na. Tinasaya at anak ko nakaamiris kan. Kat pagyamanan tayo iti Diyos na nakasubli ka si bibiyag. Amom ka di nga ado ti programa ti gobyerno para kadagiti kasken ka anayaw awan iti dana, anak ko. Mamati ak atulungan na ka ti gobyerno tayaw. Dadang. Agtalag kay ti gobyerno tayo, anak ko. Ta saan da ka baybayan? Kasi tinakunakon. Ado ti programa ti gobyerno para kadagiti kasken ka. Kalpasan dagiti napasamak, ken babaan iti tulong nga impaay kanyak ti gobyerno, nawaknitan ti panunot ko manang. Naamiris ko abiddot amin nga inwaragawag dagiti makakannigid a grupo, maipapan iti gobyerno. Tano panunutan ana imbag, gobyerno ti ad-adda makatulong kadagiti umili. Babaan metlaang iti tulong ti gobyerno, nakaturpusak iti caregiving kat nagbalinak nga OFW. Ijay Hong Kong ti imuna anapanak. Kalpasan ti kontratak ijay, naikanak iti oportunidad nga imay dito'y Canada. Katkas iti nakunakon iti damo apaset ti surat ko, napagasatanak dito'y aginggaan nagbalinakon a Canadian citizen. Adamoten bukod ko a pamilya manang. Pamilya a makunak a talaga akukwak. Saan ket akas iti pamilya a binukal mi ka ni Joseph, idinakulaapan paylaeng ti panunot ko. Daytoy ti pakasaritaak manang. Ket namnamaek asapay lakuma, ta nakaibatiak iti nabalitukan nga adal. Nang runa ita, taado dagiti agtutubo analaka amaallukoy dagiti manangalilaw. Tuy pagayam mo, Lailani. Pagayam ko a Lailani, napapanahon ako na da iti Tagalog da ito'y panangibinglay mo iti padas mo. Anyan ang nagsaam tinapasaram iti sidong ti grupo nga impagarup mo, ama kaipaay iti pagsayaatam. Sa bagay, ubing kapay ngamin idi iti tawan mo asa nga 18. Nalaka maalilaw, kan mapamati kadagiti banag nga awan met ti kaes-eskan na. Ti pagsayaatan na laangan pagayam ko, nakaamiris ka, nakalasat ka, nakasubli ka asi kakaradkad, ket sika ti sibibiyag a pammaneknek, nga awan tinasayaat nga itden ti mangsalungasing itilinteg kang runaan iti gobyerno. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Tun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas,
Jesus.